ʻite rā au te ʻaere pohe paʻi ice. Rāʻau ʻino roa terā e tō ʻino roa e oraraʻa Fiti. Terā, teie ia te parau ʻino i te haʻavare, te manaʻo hepohepo ia e vai nei i roto i teie metua vahine nō tāna tamāhine, tei topa i roto i te rāʻau taʻero ice, tei ʻūʻana roa ʻino i te fenua nei. ʻĀreʻa i te pae nō te oraraʻa poritita, e faʻahiti mai tātou i te tere o tō tātou nei peretiteni i te fenua Farāni, tāna mau fārereiraʻa atoʻa tae noa atu i te mau ʻōpuaraʻa o tei manaʻohia i ō tātou nei. E nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau, e fāriʻi roa mai tātou i te peretiteni e arataʻi nei iā Pōrīnetia, ʻo Moetai Brotherson. E haʻafaufaʻa atoʻa mai tātou i te ʻōroʻa matahiti ʻāpī a te nūnaʻa Taina, te parau ia nō te ʻori, riona e te tenitinito, pāhonoraʻa i roto i teie nei veʻa. Terā, hoa here mā, ʻoutou e pārahi nei i roto i te mau motu, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, ei ʻiritiraʻa rā i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō mahana māʻa nei, i faʻaroʻo na tātou i te toparaʻa reo o teie metua vahine, te manaʻo hepohepo i mua i teie fifi, e te orahia ra i tāna tamāhine, tei topa roa ʻino i roto i te rāʻau taʻero ice, i teie hepetoma ʻaita i roaʻa faʻahou ana i te faʻaʻoromaʻi, i manaʻo ai e piʻi i te ʻāmuitahiraʻa e ʻaro nei te rāʻau taʻero ice i te fenua nei. ʻUa ani te metua vahine e ʻia tāpeʻahia tāna tamāhine i te fare maʻi ʻia au iho ā ia i teie faʻanahoraʻa protocole d'internement par un tiers, ʻaita rā tōna reo i faʻaroʻohia, tē mai ra te mau haʻapāpūraʻa a Tauhiti Tauniua Musan. Tāʻu i ʻite, ʻua ʻino roa paʻi tāʻu tamāhine. ʻIno roa. ʻEre tāʻu tamāhine mai terā, tamāhine hau roa ʻōna, e haviti. Hūnahia te hōhoʻa o teie metua nō te pāruru o tāna tamāhine. 14 noa matahiti tō tāna tamāhine haʻamataraʻa i te rave i te ice. Teie mahana, ʻua metua atoʻahia, ʻua ʻino roa rā te oraraʻa, e te rāʻau taʻero. I ʻō nei tāʻu tamāhine, e ivi nei. E ivi nei. Hue atu e parau hōhonu nei, mea parau ʻino nei mai iāʻu, ʻaita paʻi terā haʻatūraʻa faʻahou. Mea māramarama atoʻa rātou, terā mau parau taʻata rave terā rāʻau, attention. Mea māramarama roa rātou. ʻUa ʻite rātou nā hea e tāviri iā ʻoe, mea, haʻamarū iā ʻoe, e? I mua i te mau parau teimaha i te rave ʻinoraʻa, ʻua tupu te māʻinoʻino. ʻAita rā te metua i faʻaruʻe, ʻua ʻimi te tauturu i pihaʻi iho i te ʻāmuitahiraʻa e ʻaro nei te rāʻau taʻero, tei arataʻi ia rāua i te hepetoma i te fare maʻi, e ʻua ani te metua e ʻia ʻōpanipanihia te tamāhine, ʻia au i te faʻanahoraʻa protocole d'internement par un tiers. ʻAita e tiʻahia nō te mea, tē vai ra hoʻi tā rātou tuatāpaparaʻa nō te parau e nehenehe rātou, terā paʻi taʻata ʻino roa paʻi i poʻo feruriraʻa, ʻaore rā ʻōpua rā haʻapohe ana, fāriʻi rātou terā, ā? Il faut taui terā vāhi. Faut paʻi e haere na ʻoe terā vāhi, terā paʻi, e rā te fifi tupu mai ra, il faut paʻi action réaction, ā? ʻIa paʻi e haere tīaʻi noa atu ra ʻoe, ʻahia tā hoʻi atu e te fare. Il faut combien de morts pour qu'ils commencent enfin à réagir ? Tei ʻō na te tamāhine, ʻaita e rapaʻauraʻa nō tōna maʻi roro. ʻUa manaʻo teie ʻāmuitahiraʻa e haʻafaufaʻa te faʻaʻohiparaʻa o teie ʻīrava ture i roto i tāna mau ʻōpuaraʻa, nō nā matahiti e toru e haerehia atu nei. Tē vai ra terā ʻīrava ture. Terā ʻīrava ture nō te parauraʻa ʻia tae nei terā mau taime mai terā mau fifi, ʻua roʻohia te reira fifi. Tē vai ra terā parau faʻaʻiteraʻa, mea rave ʻoiʻoi iāna. E nehenehe mea tīaʻi i te tahi mau maʻi haere nei rātou i ʻō te fare maʻi. Mea tā ʻē tōna maʻi. I mua i te maraʻaraʻa o te tapihoʻoraʻa rāʻau taʻero i te fenua nei, tē piʻi nei te ʻāmuitahiraʻa e teie ʻutuāfare i te mau tiʻamana, ʻia faʻaroʻohia tō rātou reo. Tātou paʻi parau taʻata i mea, faʻatere hau, faʻatere nei. E aha tā ʻoutou feruriraʻa i ʻō? Mea rahi te uʻi ʻāpī pohe nei nō te paʻa. E mai tāʻu i faʻaara atu na i roto i tā tātou nei mau upoʻo parau, ʻua hoʻi mai tō tātou peretiteni mai te fenua Farāni, e rave rahi mau rururaʻa o tāna i rave, ʻua fārerei ʻoia i te peretiteni Emmanuel Macron, te faʻatere hau nui mātāmua ia François Bayrou, tae noa atu i te faʻatere hau nui nō te ara moana ia Manuel Valls. Tē fāriʻi nei tātou i tā tātou manihini, ia Moetai Brotherson, ʻoia te peretiteni e arataʻi nei ia Pōrīnetia. Moetai, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na maitaʻi. Tāʻu uiraʻa mātāmua e peretiteni, e hoʻi mai tāua i niʻa i teie tumu parau, ʻo teie ia metua vahine ʻo tei topa ana i roto i teie parau hepohepo, tāna tamāhine iho ā ra, e te parau nei ʻoia e ʻohipa teie ʻo tāna e ora nei i te mau mahana atoʻa, E aha te tahi pāhonoraʻa? Pāhonoraʻa, tē faʻaroʻo nei mātou te autaʻa o te metua vahine, rave rahi tō tātou mau taʻata e fifi nei i mua i teie rāʻau taʻero ICE, tā tātou ʻia hinaʻaro ʻia rave ʻāmui i te ʻohipa. ʻIa nehenehe e tauihia te mau ʻohipa e tītauhia ʻia taui, tē ʻite ra tātou ē, tē vai ra te tahi mau faʻatureraʻa teie mahana nō te ʻāfaʻi atu te tahi taureʻareʻa tāne vahine i roto i teie mau fare tā tātou, terā rā, ʻaita e nehenehe e rave vave noa, tītauhia ʻia tuatāpapa, nāfea e taui ai teie mau faʻatureraʻa. Peretiteni, tē faʻaroʻo ra tāua i te toparaʻa reo o te raʻatira, e tē haʻapāpū ra ʻoia ē ʻaita tō rātou nei manaʻo e faʻaroʻohia ra, nā niʻa i teie nei tiʻaraʻa tōna e raʻatira nō teie ʻāmuitahiraʻa. E aha te tahi mau ʻōpuaraʻa o tei manaʻohia mai, mai roto mai i te faʻatereraʻa o te hau fenua? E tītauhia ʻia haʻapāpūhia teie mahana, ʻaita te hōʻē tāʻatiraʻa, ʻaita te hōʻē taʻata, ʻaita tōna tāʻamuraʻa e teie tuahine taeaʻe e fifi ra i mua i te ICE, ʻaita rātou e nehenehe e haere mai, faʻahepo, ʻia tuʻuhia ʻōna i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa nō te mau maʻi mai te reira. Tītauhia te tahi mero nō te ʻutuāfare fētiʻi, te pāpā ānei, te māmā ānei, nāna e haere mai, nāna e auaha, ʻeiaha nā te tahi tāʻatiraʻa. Peretiteni, e vaiiho tāua i teie tumu parau, e hoʻi mai tāua i niʻa i te tumu parau rahi nō teie pō, ʻua tere nā ʻoe i te fenua Farāni, ʻa tahi hepetoma, e inapō nei tō ʻoe taeraʻa mai i Pōrīnetia nei, ʻua fārerei ʻoe i te peretiteni Emmanuel Macron. E aha te mau tumu parau o tā ʻōrua i tuatāpapa mai i roto i teie fārereiraʻa? Rave rahi mau tumu parau nō te mea ʻoia mau, ʻua fārerei vau te mau faʻatere hau i te fenua Farāni, i te peretiteni o te hau Repupirita, terā rā ʻua tere atoʻa vau i teie ʻoire nō Bruxelles, nō te fārerei i te mau tiʻa nō ʻEuropa. Inaha tē vai ra te ʻānaʻiraʻa o te mau PTOM parauhia, tei roto tātou te ʻānaʻiraʻa o te mau fenua tāpirihia e ʻEuropa, e ʻere rā tātou te mau mero tomo i roto i teie ʻānaʻiraʻa mau fenua nō ʻEuropa, e tītau nei tātou ʻia haʻamaitaʻihia mau rāveʻa e hōroʻahia nō tātou. Peretiteni, tē ʻite ra tāua i te oraraʻa poritita i te fenua Farāni, e ʻere atoʻa i te mea maitaʻi roa i ō tātou nei, e aha te mau rēni rarahi, te mau paturaʻa ānei o tei manaʻohia nō Pōrīnetia nei? I ō tātou nei, ʻia ʻite mai ʻoe, ʻa tau ʻāvaʻe teie nei, fātata e hitu ʻāvaʻe te ʻārepurepu noa ra te oraraʻa poritita i te fenua Farāni. Terā rā, ʻua nehenehe ia tātou e tāpeʻa te rēni, ʻia tāpeʻa te mau rēni rarahi tā tātou e arataʻi nei, e ʻaita te parau nō te ʻimiraʻa faufaʻa i tō tāua fenua i fifi aʻe. E terā tā tātou hinaʻaro ra, tē vai ra te tahi mau parau faʻaau i rotopū ia tātou e te hau Farāni, tāʻu ia i hinaʻaro ʻia haʻapāpū mai mau faʻatere hau nō te hau Farāni, e vai noa ānei te mau parau faʻaau i niʻa i tō rātou vairaʻa, ʻaore rā, e faʻatopa ānei te faito moni e faʻataehia mai i roto i tō tātou rima, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaineine. Peretiteni, ʻia hiʻo tāua i te tāpura faufaʻa tō Farāni, nā reira atoʻa i te mau fenua nō te ara moana, ia tāua i tō Pōrīnetia, ʻua tuatāpapa atoʻa ʻoutou i teie parau, i roto i teie mau fārereiraʻa, maori rā te haʻamaraʻaraʻa i teie tāpura faufaʻa i Pōrīnetia nei? ʻUa haʻamaraʻahia te parau nō te faufaʻa, nō te mau ara moana, e vai ra i roto i te rima o te faʻatere hau tiʻaʻau nei te mau ara moana. Terā rā, te tuhaʻa tāna e tiʻaʻau nei, mea iti roa te faito 3 miria e 500 mirioni euro, e te rahiraʻa o te moni e faʻataehia ra i roto i te mau ara moana e te hau Farāni, tei roto ia te tahi atu mau faʻatere hau, te faʻatere hau nō te ea ānei, faʻatere hau nō te haʻapiʻiraʻa, e te vai atu ra, tei te faito ia 23 miria 500 mirioni euro. Tā tātou ia e tuatāpapa hōhonu nei, tā tātou e hiʻohiʻo maitaʻi ra, ʻeiaha paʻi ʻia faʻatopahia teie mau tuhaʻa moni, e. Peretiteni, te mau paturaʻa o tei faʻaauhia i roto ia Pōrīnetia e ʻo Farāni, ʻua tāpeʻa ānei te hau nui i tāna mau ʻeuheraʻa, nā ʻō tāua i te parau, maori rā te mau paturaʻa i ō tātou nei? Teie mahana te fifi tā tātou i ʻite, i ʻite mata roa, te parau ia nō te parau faʻaau, contrat de développement et transition nō te mau ʻoire. E tō mātou faʻaotiraʻa, e aha te mau ʻōpuaraʻa e tauturuhia te hau fenua e te hau Farāni nā roto i te parau faʻaau, tō mātou ʻiteraʻa, ʻua faʻatopa te hau Farāni te faito moni tāna i faʻatae i roto i teie mauhaʻa CDT commune. Tō mātou ia hepoheporaʻa, te tumu atoʻa ia vau e hinaʻaro e haere fārerei tino roa te mau faʻatere hau, ʻia haʻapāpū mai rātou, faʻatopa ānei, iho te hau farāni tāna tauturu i te mau ʻoire. Mai te peu tei reira tātou, ʻia haʻapāpū mai, ʻia ʻite te hau fenua, e ʻia nehenehe tātou e faʻaineine. Peretiteni, haʻapoto noa mai ʻoe. E tupu teie heiva tūʻaro nui i ō tātou nei, i te matahiti 2027, nā roto i teie mau ʻārepurepuraʻa i tupu ra i te fenua Farāni, e mau ānei teie heiva i ō tātou nei, ʻaita teie mea e haʻafifi ra ia tātou? Tē tīaʻi ra tātou i te pāhonoraʻa pāpū a te hau farāni, ʻua tuʻu vau teie aniraʻa i mua i te faʻaterehau mātāmua, ʻoia hoʻi François Bayrou, e faʻaterehau hoʻi ia nō te pae nō te mau ara moana, inaha, teie fārereiraʻa, fārereiraʻa faufaʻa roa, nō te mea e tae mai i ō tātou nei te mau fenua atoʻa nō Pātitifā. Mea faufaʻa nō tātou, terā rā, mea faufaʻa atoʻa nō te hau farāni. Nō te mea e haere mai rātou, e ʻia ʻore teie ʻohipa ʻia tupu, ʻaore rā ʻia tupu ʻōna nā roto i te fifi, nō te navaʻiraʻa ʻore i te faufaʻa e tuʻuhia mai, e ʻere ia te hōʻē hiʻoraʻa maitaʻi nō te hau farāni i roto i te moana Pātitifā. Peretiteni, te ʻāvaʻe te pae i muri nei, e tere atu ʻoe i te fenua Toromona, e fārerei atu hoʻi ʻoe i te peretiteni nō ʻEuropa e tae atoʻa mai i roto i te fārereiraʻa, mau fenua atoʻa nō Pātitifā, e aha te tahi manaʻo? Te manaʻo nō ʻEuropa, te tumu ia vau i tere i ʻEuropa, teie mau mahana, ʻaita ʻEuropa i te faʻahauhia nei i roto i te moana Pātitifā. ʻO vai mā te mau fenua rarahi e ʻitehia ra, te fenua Tāina hoʻi ia, te fenua Marite. Rāua te mau fenua rarahi e tuʻu nei, e tuʻu pāpū nei te mau tauturu nō te mau fenua e faʻaʻati nei ia tātou. Mai te peu hinaʻaro ʻEuropa ʻia ʻite faʻahauhia tōna roʻo, tōna iʻoa, tītauhia ʻōna e haere faʻahou mai, te tumu ia vau i tītau manihini ai e teie tuahine ʻo Ursula von der Leyen. Peretiteni, vaiiho tāua i te oraraʻa poritita i Farāni, tō tāua tere, hiʻo mai tāua i te oraraʻa poritita i te fenua Marite, ʻua ʻite tāua i roto i te mau mahana i maʻiri aʻe nei, ʻua mana te peretiteni Donald Trump, e aha te tahi manaʻo nō tāua i teie pō, nō Pōrīnetia atoʻa ra? ʻIte ʻoe, teie taʻata Donald Trump, e taʻata fifi teie, nō te mea, mea taʻa ʻē roa tāna hiʻoraʻa i niʻa i te tereraʻa ʻohipa i roto i te ao nei. ʻUa ʻite tātou te tahi hiaʻai nōna e haere haru mai i te fenua Tanata ānei, fenua Groenland ānei, e ʻia faʻahoʻi mai i teie vāhi parauhia Canal de Panama. Tā tātou e māere nei, te mau ʻohipa, ʻaita tātou e, ʻaita e nehenehe e rave nā roto i te huru faʻanahoraʻa. E tiʻa ia tātou ananahi, nō te mea tē vai ra te tahi mau faʻaotiraʻa tāna i rave, ʻua pātoʻihia e te mau tiripuna teitei a te hau Marite. E ʻite paʻi ia tātou ʻarauaʻe e mana ānei teie mau faʻanahoraʻa. Mau faʻanahoraʻa. Huru ʻē, tāna. Peretiteni, tūʻati atoʻa i niʻa i te tumu parau o teie faʻatoro uira, raro i te tai, ʻoia maori rā teie Starlink, e tāpeʻa ana i teie ʻōpuaraʻa i teie mahana, ʻua ʻite tāua ʻo Trump te peretiteni. ʻAita, i ō tātou nei, te parau nō teie mau rēni faʻatoro raro aʻe i te moana, te Google, ā. Google, ā. ʻAita e fifi, e tere noa hoʻi teie ʻohipa, ʻua oti te mau faʻaineineraʻa, ʻua haʻamata te faʻatororaʻa o teie mau rēni mai te fenua Marite, te fenua Tireni ānei, e tāpae i ō tātou nei teie hopeʻa matahiti, ā. Peretiteni, hōʻē atoʻa uiraʻa tāʻu e hinaʻaro e ui atu iā ʻoe, i niʻa hoʻi i teie ʻāmuitahiraʻa o te FRAPP, teie ʻāmuitahiraʻa o Pupu, i reva na ʻoe i te fenua Farāni, e te revaraʻa hoʻi ʻoe i te fenua Farāni, ʻua tāpeʻa rātou teie parau ē, e faʻatupu teie ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa, ʻaita rā i tupu, ʻua faʻataime faʻahouhia. E aha te mau, ʻua tāuʻaparau ānei ʻoe iā rātou i teie mau mahana? Taeraʻa mai ʻoe i Pōrīnetia. Mai tōʻu hoʻiraʻa mai, ʻaita rātou i tītau mai ʻia fārerei mātou. Terā rā, ʻaita te rēni poritita, ʻaita te rēni a te hau fenua i taui aʻe. ʻUa vauvau mātou tā mātou hiʻoraʻa. E i roto i tā mātou hiʻoraʻa, ʻua pāhonohia te taʻatoʻaraʻa o te mau aniraʻa i tuʻuhia mai i mua i te hau fenua. Tōna auraʻa, Peretiteni, ʻua ineine ʻoutou nō te hoʻi i te ʻairaʻa māʻa, e tāuʻaparau atu ai, e mai te mea e topa mai teie ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa, e aha ia te ʻohipa e rave? Teie mahana, tē vai matara noa ra te ʻūputa, mai te peu hinaʻaro rātou e haere mai e paraparau nā roto i te hau, nā roto i te faʻatura. Nō te mea terā atoʻa te tahi fifi e ʻitehia ra i teie au pupu FRAPP, tē vai matara noa ra te ʻūputa. Terā rā, ʻia pāpū maitaʻi ia rātou, ia tātou, te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa e mātaʻitaʻi mai nei ia tāua, teie parau nō te faʻataimeraʻa teie faʻaearaʻa ʻohipa, e haʻapaʻo maitaʻi, nō te mea mai te peu e hoʻi rātou i roto i te faʻaearaʻa ʻohipa, e fifi rātou ananahi. Peretiteni, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai i tā mātou nei tītauraʻa, ʻaita atu tāʻu e poroʻi ʻia faʻaitoito ā i roto i tā ʻoe mau tāpura ʻohipa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Terā, homa e vaiiho roa tātou i te oraraʻa poritita, e faʻahiti mai tātou i te parau nō teie nei ʻōroʻa matahiti ʻāpī a te nūnaʻa Taina i Papeʻete ra i te ʻāua nō te fare Conti, e taiʻohia e 10 rahiraʻa taureʻareʻa ʻo tei tāpapa mai teie faʻaineineraʻa ʻori nō te riona e te teni tinitō ʻo tei parauhia Dragon. E te reira arataʻihia e Charles Lowe, hōʻē ʻoriraʻa nō te faʻateni i te ʻōroʻa matahiti ʻāpī a tō Taina ʻo tei tārenahia nō te 9 nō Fepuare i roto noa i te ʻāua tiare nō Conti. I rotopū ia rātou tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa ia Davidson Bennett. Raʻe-roa-hia 10 rahiraʻa taureʻareʻa nō te faʻaora faʻahou mai ia i te teni tinitō. Mau taureʻareʻa arataʻihia mai e te ʻaito ra ʻo Charles Lowe, ʻia tae anaʻe mai i te mau ʻōroʻa matahiti, i reira noa ia teie teni ʻa faʻaora faʻahouhia ai. E tiʻa ia e faʻaineine maitaʻi i te mau ʻori. Haʻapiʻi ia rātou, fatura ia rātou iho ā, tō rātou tino, tō rātou ʻutuāfare, e nā muri iho, fatura te taʻata, e. ʻAita nei rātou fatura ia rātou hoa, inu ʻāvae atu, nāhea paʻi rātou nehenehe fatura i te taʻata nā rāpae. Terā ia, e. Tō mātou pūai, tauturu i te taʻata, e, e hāpono ia tātou iho, e nehenehe tauturu te mau feiā, haere mātou tauturu. Tinitini te puʻe tau o teie nei mau ʻori i taʻa ʻē roa. I te tau hoʻi ia o te mau ariʻi nui o te aoraʻi o te mau Taina i mūtaʻa ra. Te riona e te teni, nō te tiahi ia i te mau vārua ʻino. Nō haʻamaitaʻi i te ʻutuāfare, nō haʻatere terā mau fare toa, nō pāruru terā mau feiā, tō rātou mahana fānauraʻa, tō rātou faipoiporaʻa, faipoipo, ā? I te 9 nō Fepuare teie ʻōroʻa, e te ʻori o te teni ʻa faʻatupuhia ai, i roto noa ia i te ʻāua nō te fare Conti, e fānaʻo atoʻa mai ʻoutou, rave rau mau ʻōroʻa tahito, mau ʻori a teie nūnaʻa tinitō. E mai tei haʻapāpūhia mai, tei roto tātou i te matahiti ʻāpī a te nūnaʻa Taina, e ʻia au te mau tahuraʻa, te ʻanimara ʻo tei tāpeʻahia mai, ʻo te ʻōfī rāʻau ia ʻo tei niuhia i niʻa i te moni e te maʻi, e fānaʻo mai ra tātou i te haʻapiʻiraʻa a Gabriel Lowe, hōʻē taʻata teie ʻo tei ora ana, e ʻo tei faʻaʻohipa i tōna ʻite i niʻa i te tārena tinitō, ʻo tei piʻihia Patchi, pāpaʻihia, papahia i niʻa i te mahana fānauraʻa e te hora. ʻUa ʻāpeʻehia atu ʻoia i Paʻea e tō mātou nā pāpaʻi veʻa, Mata Ihoraʻi e Laure Philibert. Et cette année, la personne serpent. Badzi, Badzi ʻaore rā te Patchi, te haʻapiʻiraʻa i orahia e Gabriel Lowe i Malaisie i te matahiti 2017 ra i pihaʻi ia Liliane Tu, ʻaravihi hoʻi nō te Feng Shui. E nō teie matahiti o te ʻōfī rāʻau, niuhia i niʻa i te moni e te maʻi, tāna ia tahuraʻa. Terā étoile 2, étoile de la maladie, tei niʻa paʻi ʻōna rōpū tā tātou. E pauroa taʻata, e tupu māuiui i fō rātou, haʻapaʻo mai te rātou ʻēʻa, te matahiti. ʻŌ nei tā tātou oraraʻa te matahiti, teie nei terā mau feiā hoʻo nei te māʻa tāpati. Rātou atoʻa ia client atoʻa ia rātou, teie nei ʻimi rātou terā veʻa, nō haere i ʻimi te faufaʻa, nā rāpae mai, nō te mea te crypto-monnaie, e teie matahiti te crypto-monnaie mea pūai teie matahiti. Te Patchi, te nūmeraraʻa ia i te mahana fānauraʻa e te hora o te hōʻē taʻata, te vāhi maitaʻi e te vāhi fifi atoʻa ra. Maoti teie mau tāpaʻo i tautururaʻa e pārururaʻa iāna. 8 matahiti ʻo Gabriel i roto i teie ʻohipa. Parauhia terā mea te ʻōrero tīpeʻe CV intérieur. ʻUa ʻite paʻi ʻoe, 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 tō ʻoe Patchi. Teie nei mea rahi taʻata i Tahiti nei, rave nei te Patchi, nō te ʻōpuaraʻa nei te mau feiā, nā mua aʻe, hōroʻa mai te mea essai, terā mau feiā, ʻaore paʻi e hōroʻa atu te essai toru ʻāvaʻe, e pau rātou te taime. ʻIa ani rātou tō rātou mahana fānauraʻa, e nō te mea e haere mai rātou nā mātou haʻapaʻo nei nō analyse nei tā rātou Patchi. Taʻata, maitaʻi noa ʻōna, ʻaore ʻaita. ʻAita tā Gabriel e hiʻoraʻa i te huru o te taʻata. Tautururaʻa ia rātou ʻia manuia tā rātou mau ʻōpuaraʻa. Mā te ʻāpeʻehia i nā tuhaʻa e pae. Te mētera, te fenua, te vai, te auahi, te ʻōfī rāʻau, mai te 29 nō tēnuare 2025, e tae atu i te 16 nō fepuare 2026. Terā, e vaiiho roa tātou i te mau faʻanahoraʻa tō Taina, e hiʻo mai tātou i te parau nō te tūʻaro, inaha inanahi ra i te taperaʻa mahana, ʻua ʻāvarihia te tahua ʻāpī nō te padel, ʻoia te tāʻiriraʻa pōpō i niʻa i te patu, ʻōpuaraʻa teie ʻo tei ravehia e te ʻoire nō Pīraʻe, nō te hōʻē roaraʻa e maha ʻāvaʻe. Nāna ia mau i te taʻatoʻaraʻa o te mau haʻamāuʻaraʻa, i niʻa i te hōʻē faito e 60 mirioni farāne. Tumu parau teie e haʻapaʻohia mai e Sam Tainaʻore, i niʻa i te mau hōhoʻa a Olivier Huc. ʻAita i maoro roa i te paturaʻa, tē ʻāvari nei te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Pīraʻe i teie mau tahua hautiraʻa padel, te paeraʻa teie o te vāhi hautiraʻa padel i Pōrīnetia Farāni nei, mai te haʻamataraʻa i te hautiraʻa teie tūʻaro i te fenua nei, nā te mau tāʻatiraʻa tūʻaro anaʻe i faʻanaho teie mau tahua, ʻua hinaʻaro atoʻa te ʻoire nō Pīraʻe e pāhono i te hiaʻai o te huiraʻatira. E aniraʻa terā atoʻa nā te tahi pae o te feiā ʻāpī, tā mātou e fāriʻi nei nā roto i te faʻanahoraʻa o te passeport, ʻoia hoʻi te hōroʻaraʻa i roto i tā tātou mau tamariʻi te chance, te tahi taime ʻia nehenehe atoʻa rātou e fānaʻo i teie huru faʻaʻetaʻetaraʻa tino, teie huru hautiraʻa mai teie tā tātou i ʻite nei i ʻō nei, e te fifi ra, nō te mea, mea iti roa i roto i tō tātou nei fenua. Nō reira, tē ʻoaʻoa nei mātou atoʻa, te neheneheraʻa teie ʻohipa e tupu i ʻō nei i Pīraʻe nei, e ʻia nehenehe tā tātou mau tamariʻi e fānaʻo i te reira. E ʻere i te mau tahua hautiraʻa anaʻe i patuhia e te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻua feruri atoʻa e faʻataʻa i te hōʻē vāhi inuinuraʻa e tāmāʻaraʻa, e patu atoʻahia hōʻē vāhi tauiuiraʻa ʻahu e hopuraʻa pape, ʻua feruri āteahia te faʻaʻohiparaʻa i teie vāhi tūʻaroraʻa. Pour tout ce qui est créneau de réservation, on va Nō te tāpaʻopaʻoraʻa i te taime faʻaʻohiparaʻa i teie tahua hautiraʻa, e taui riʻi mātou i te faʻanahoraʻa mā te ʻāpeʻe atoʻa i te huru faʻanahoraʻa i te ara, e faʻataʻa mātou hōʻē hora e te ʻāfa, taime tano teie nō te faʻaʻetaʻeta maitaʻi i te tino, hauti maitaʻi e rave atoʻa te tahi mau taime tāmarūraʻa i te tino, te fā, ʻia maitaʻi noa te tino. Bah, son corps, quoi. Donc ça, c'est important aussi. I au te mau tāʻatiraʻa tūʻaro i haʻamau aʻena i tō rātou mau tahua hautiraʻa padel, mea hoʻo na te padel i te tāʻiriraʻa pōpō, mea ʻanaʻanatae, mea ʻōhie atoʻa i te hautiraʻa, e tano atoʻa nō te taʻatoʻaraʻa, e mai te peu e vāhi hoʻoraʻa māʻa e inuinuraʻa, i pīhaʻi iho noa, e ʻāpī atu ā te fatu tahua hautiraʻa. Te tahi atoʻa parau ʻāpī nā tātou i teie pae avatea, ʻua topa mai te hōʻē parau ʻoaʻoa, e ʻua mau mai tō tātou nei ʻaito tāne hāviti roa aʻe nō Tahiti nei a Carl Cheng-Tan, i te tiʻaraʻa toru tāne hāviti roa aʻe nō Farāni, nā niʻa i te iʻoa o te mau rave ʻohipa nō tā tātou nei ʻāfata teata, tē faʻatae atu nei te manaʻo haʻapoupou e te faʻaitoito i roto i tāna mau ʻōpuaraʻa. Terā ia hoa here mā, ʻua tae atoʻa ia tātou i te hopeʻaraʻa o teie nei veʻa, māuruuru ā i te ʻāpeʻeraʻa mai ia Tahiti Nui Télévision, i roto noa maʻa taime iti tā tātou ia veʻa reo farāni, rautihia mai e Davidson Bennett, nō ʻū nei e fārerei ā tātou ananahi pō, ʻaita atu tāʻu e poroʻi, ʻia maitaʻi noa tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi anaʻe rā. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.